Hola, hoy voy a hacer berenjenas rellenas de pollo, una receta fácil, además rápida y que está buenísima. Te dejo ya con los ingredientes y te recuerdo que encontrarás las cantidades exactas tanto abajo en la descripción como al final de este vídeo. Para hacer estas berenjenas rellenas de pollo voy a usar berenjenas de tamaño medio, cebolla, filetes de pechuga de pollo, aceite de oliva virgen extra y prepararé una bechamel con leche, harina, mantequilla, nuez moscada y pimienta, un poco de sal y lo gratinaré con un poco de queso Gouda. Lo primero es preparar las berenjenas y con las berenjenas bien lavadas se les quita el rabito y se parten por la mitad a lo largo. Y ahora se le hacen unos cortes sin llegar al fondo de la berenjena porque las vamos a asar. Les añado un poco de sal y las coloco en esta bandeja para asarlas en el horno. Y ahora las llevo al horno. Tengo el horno encendido a 220 grados y lo voy a colocar en la parte alta del horno. Mientras se asan las berenjenas voy a ir preparando el relleno, así que le coloco aceite de oliva en una sartén y primero voy a cocinar el pollo. Lo sazono con un poco de sal y también con un poquito de pimienta. Y cuando el pollo ya está hecho por las dos caras, ya se puede retirar a un plato. En esta misma sartén voy a sofreír la cebolla que, como ves, he picado bien fina. Se le puede añadir un poquito más de aceite. Y mientras se cocina la cebolla, voy a ir preparando ya la bechamel. Coloco la mantequilla y la derrito en una sartén. Cuando la mantequilla esté derretida se le añaden 2 buenas cucharadas de harina de trigo. Hay que dejar que se tueste esta harina. En 2 o 3 minutitos ya tenemos la harina tostada y ahora, sin dejar de remover, se le va añadiendo la leche templada. A medida que se va integrando la leche se le va añadiendo un poquito más. Y de esta forma conseguiremos que la bechamel no nos haga grumos. A pesar de que pueda parecer que va quedando grumos, fíjate cómo se va integrando la leche y se vuelve de una textura muy fina. Ya ves que todo es ir añadiendo la leche y esperar, tener la paciencia de esperar a que la harina la vaya absorbiendo y se quede bien integrada. Y si a pesar de hacerlo bien te das cuenta de que te quedan grumos, le pasas la batidora y no pasa nada. Lo voy a sazonar con un poquito de pimienta, un poquito de nuez moscada y también un poco de sal. No te olvides de ir moviendo la cebolla de vez en cuando. Y cuando la bechamel empiece a hervir ya se puede retirar del fuego. Ahora queda una textura un poquito clara, pero se va a espesar en cuanto se enfríe un poquito. Mientras estaba preparando la bechamel ya se me ha enfriado el pollo y ahora lo corto en trocitos bien pequeños y lo puedes hacer bien o con un cuchillo o bien picarlo con una procesadora de alimentos. Y ahora que ya lo tengo picado, lo voy a reservar hasta el momento de usarlo. En el tiempo que he tardado en preparar el resto de los ingredientes, las berenjenas ya están asadas. Las voy a pasar a un plato para que se vayan enfriando un poquito más deprisa. Y cuando ya están un poquito frías, con la ayuda de una cuchara se les va retirando la pulpa, teniendo cuidado de dejar una pequeña cantidad de berenjena dentro de cada barquita. Y ahora con las tijeras pico la pulpa bien pequeña. La cebolla la he apagado en el momento en que ya se me ha puesto transparente y ahora la voy a rehogar junto con la berenjena. Se trata de que la berenjena se quede muy tierna y muy bien cocinada. Y cuando veas que la berenjena ya se deshace cuando la presionas con la punta de la espátula, ya la tenemos hecha. Así que ahora voy a pasar a preparar ya el relleno de las berenjenas. Pongo la cebolla y la berenjena en un bol, le añado el pollo bien picadito y para que el relleno me quede muy jugoso le añado un cacito de la bechamel que he preparado. Hay que mezclar bien y si se quiere se añade un poquito más de bechamel. A este relleno se le puede añadir también huevo duro, esto también va un poquito al gusto.
Y ahora ya lo tengo listo, voy a pasar a rellenar todas las barquitas de berenjena. Rellenar las berenjenas es muy sencillo, se coloca una cantidad del relleno encima de cada barquita y se van dejando en la bandeja donde se van a llevar al horno. En este punto se podrían congelar las berenjenas, irlas sacando a medida que se quieren ir sirviendo. Así puedes aprovechar y haces una buena cantidad un día y las tienes congeladas, listas para usar. Y con el relleno que sobra se va repartiendo por encima de cada una de las berenjenas. Y ahora por último solo queda regarlas con bechamel. Las puedes cubrir por completo o incluso podrías gratinarlas así solamente con un poquito de queso. A mí me gusta mucho la bechamel, que ya lo sabes, así que prefiero cubrirlas. Lo puedes presentar si quieres en una sola bandeja o si no puedes poner bandejas individuales. Tú eliges como te gusta más. Yo te pongo las dos presentaciones. Y por último lo cubro con un poquito de queso rallado. Este queso ya te he dicho que es tipo Gouda. Es un queso que funde muy bien y es bastante económico. La cantidad del queso ya sabes, al gusto de cada uno. Y ahora las voy a llevar al horno. Voy a gratinar las dos bandejitas, así que pongo una a un lado y la otra en el otro. Y lo voy a tener gratinando solamente unos 10 minutos con calor en la parte de arriba. Después de 10 minutos las berenjenas ya están gratinadas. Y ya ves que bien han quedado, todas doraditas, el dorado siempre va a tu gusto. Ahora vamos a abrir una y te enseño cómo han quedado por dentro. Como está muy caliente, se deshace. Pero mira qué relleno, qué jugosito ha quedado y qué bien. Ya has visto qué fácil es hacer estas berenjenas de pollo. Te aseguro que están buenísimas, así que te animo a que las prepares. Y si te ha gustado el vídeo, acuérdate, dale al like porque me ayudas mucho cada vez que le das un like a uno de mis vídeos. Déjame un comentario, suscríbete a mi canal si no lo has hecho todavía y activa la campanita para recibir un mensaje en el móvil cada vez que suba un vídeo. Y cuando hagas esta o cualquier otra de mis recetas, sube una foto a Instagram y etiquétame. Mi nombre en Instagram es @AnaRecetásFáciles. De esta forma te puedo dejar un comentario y un corazoncito. Nos vemos en el próximo vídeo y no te olvides de compartir. Gracias.